Imbaga nga ay ayaten na ket sabay kumatati at balbaliw. Ang moment nga si kalat ay ayate, apay nga sita iti na ginadayo. Anyat na ibagak kasikatay gimura, sapay tama amwam adi nagpay nagbalbali. Sikapay lae di na patpatgen, di na ay ayaten, ken pitik daytoy puso. Aglabas man ti panawin, dati anyan aragsa, baybay ang kadin, asyak ti agmaymaysa. No mapanunot ko, nga awan kantoy den na, anyan aliday daytoy marigna. Sika